Jichhüruxa Qullasuyu markasanxa amtasirakiniwa Día del Mar, lamar qutana urupa taqi kasta wakichäwinakampi, ukhamaraki aski amuyunaka kunkanchayasina lamar quta tuqiru kutt'añataki. Chile anqaxa markankirinakaxa jichhüruwa alegatos orales phuqhäwinakxa tukt'ayapxani uñanchäwinakaparjama khaysa Corte Internacional de Justicia tuqina, ukhamakiparxa pantjasiwinaka ukhamaraki jaraski uñanchäwinakawa aka tuqina kunkanchayasiraki. Chukiyawu markanxa empresa Mi Teleférico uksankirinakaxa línea blanca utt'asiwxa nayrt'ayapxaniwa sábado urutaki, ukhamata askinjama irnaqäwinakampi akata nayraqataru phuqhañataki. Oruro markana explotación ilegal de minerales utjatapatxa pachpa mark irpirinakaxa 14 markachirinakaruwa taripañ utar apayapxaraki jan walt'äwinakana chikanchipxatapata, ukhamaraki jan aski irnaqäwinaka utt'ayapxatapata. Semana Santa urunaka purinkipanxa challwa uywiri markachirinakaxa apapxarakiniwa Feria del Pescado jach'a qhatu khaysa Alonso de Mendoza tuqina, ukhamata askinjama challwa aljawinakampi chikanchasiñataki. Chukiyawu markanxa Servicio Nacional de Riego Registro Colectivo uksankirinakaxa luqtawayapxarakiwa proyectos aski uñanchäwinaka riego jayuk apnaqäwi tuqita Asociación de Regantes uksankirinakaru, ukhamata askinjama aka irnaqäwimpi yanapt'añataki. Perú anqaxa markanxa vicepresidente Vizcarra jupaw utt'asini presidente jayuka kunkanchäwimpi, ukhamata akata nayraqataru taqpacha irnaqäwinaka aka markana phuqhañataki.